Hi guys, KP God Research Center a konin Kaipu Sitlhou in ka ngailutnau salam kan pe soh kei uvin. Tu hi chu hung hi ding tan, chea chu kelkul hi dressing bol angaiyin, ato alu suhtheng set ding, chuteng le sunu hoitah a the ding, ahit ima kaina thei, athan ima kaina thei, ahilouleh thoukang, thousi, thouvai, gul le tang ho a kona kelkul hi safety ahina dinga chu pan ala ngai e ti pa chu iga sei nom u hintin. Tuhin nilhah lang pung 4 hung hintan, kelcha ho hung lhung tauvin, amaho hi ahung lhun teng uleh kipah thanom tah a, in a hi home sweet home kiti feel factor pa chu anei theina ding uva, goalkeeper khat in ibol diu chu amahon athanopna diu, aneh diu, an ho hi gontup peh a koitup soh kei peh ding ahin, hiche gobong sung ho a hi changvai toh kolbu chi kihal ho hoitah a kikoipeh a, gontup sa kikoipeh ahin. Hiche hi nihei pah tulai tah hi, adon lai, ahoi lai tah ahin, hiche nihei pah ho hi ga kikhaipeh kit ahi. Hiche insung hin pamlang jong chomcha ga ve u te. Hiche chu in ahung lhun teng uleh aga don diu tui ahin, tui lah hi ve leu chun kang thim ding ahin, ipi jeh ham tile cha hi, tui hi, tui lah hi, tui 15 liters tabang hi niseh le kikoipeh a, chuteng le sunu hi roughly 50, 60 gram tabang hi dilute ga kibol a kikoipeh in, chuchu calcium content pa chu hoitah a amu uva, anou hihen lang, api hijongle calcium lhahsamna pa chu um le hel a gancha ho chu agu achang u, adam theina ding deisahna chu farmer khat in hiche hi bol dinga thil hoitah khat chu ahi. Hiche kelkul apamlang ahung hi kit tan, hiche hi thingthei mi kahepoi, chuteng le thing engdo kahepoi, amaho khovah kei jingkah lang geiya akimaina diu pa chu kilah a, kiboltup peh kit ahi. Tuhin kelkul noi hi kangkui a kigot thengset a ta chu sunu ho the thei thei chu kithepeh ahin, anoi hi anamsetna ahile kelcha chun tahsa dammona, sungsetna ti chu respiratory disease jat chom chom anei a dammo thei ahin, adeh in anou hon athoh lel jiuvin ahi. Ajeh chu chulai a kona hi phosphorus kiti toh nitrate kiti heavier gas amani hi release hi ahin, hiche chu ganchan athoh lel jeh a chu kelkul noi pa hi suhtheng set a sunu ima the jing aphan, adeh a rainy season ahung hi a, go le dai ahung kai ding teng le kelcha vah khat chun kelkul ato alu aning akah suhtheng set angai e ti pa chu iga sei u hintin, tun kelcha ho jong hung lhun tau tol lhonin, akot hon peh utin, akul sunga alut dan pau, athanop dan pau, in ahung lhun uva aneipan availhun dan pa hi, alunglhaina ho le aumchan ho hi veton thei tah, kitilkhou um tah, thanop um tah hin phat chomcha ana vekhom kit u te. Hung tao, hung tao, hung tao, hung tao, hung lut tao nabonchauvin. Hung tao, hung tao, hung tao, hung tao, hung tao, hung loi loi tao. Sabas. Hung lailut tao, hung lailut tao. Hung lut tao, hung lut tao, hung lut tao, hung lut tao. Hung lhung soh kei tauvin tua hi. Amaho umchan hi lamvetna phat chomkhat nomtah a ivet thei u tai. Amaho hi ahung vailhun uva hi option pa hi kikoipeh soh kei hin. Amaho deidan dan hitai, hiche khovah kei a hita hi. Kipah tah a hinkho ana man diu, adu aneh diu, adon diu, ahin, kelcha hi. Jana kul ihoilut kalse tui pa hi kipe lou atai, ajeh chu hilai a hi chapat dana ipi ipi kipe pa hi, aneh ateng uleh, hiche aneh ajou teng uleh, tui adon pau chu hoilou ahi, tahsa dinga dammona thei ahijeh a chu, kipe ji lou ahitai ti chu, hiche video chomcha ana vekhom jouse nabonchauvin nilhah pha, have a wonderful evening, guys.